Markov was waiting for a bus here on Waterloo Bridge when someone brushed past him. He felt a sharp stab in his leg, but at the time thought nothing more of it. It was one of the worst crimes of the Cold War. 7. septembra 1978. godine čovjek po imenu Georgi Markov je uobičajenom rutom krenuo na svoj posao u svoju kancelariju na radijsko-televizijskoj mreži BBC u Londonu. Ono što Markov nije primetio tog dana je da ga neko prati i posmatra. A i zašto bi čovjek sumnjao u tako nešto? Tog jutra je iznenada počela i jaka i neverovatna kiša. Da u ofis ne bi otišao mokar, a nije poneo kišobran, Markov je rešio da sačeka autobus i da se do ofisa odveze. Dok je tako čekao na stanici, iznenada je osetio strašan, parališući bol u nozi. Kada se po inerciji okrenuo, oko njega nije bilo nikog, ali krajičkom oka je spazio čoveka koji je uzimao kišobran sa asfalta i žurnim korakom odlazio u taksi mrmljajući nešto na lošem engleskom jeziku. Markov je potpuno zanemario to što se događa jer je bus umeđu vremenu stigao, on je ušao u bus i odvezao se u ofis. 3 dana kasnije, međutim, Markov je u bolnici umro u najstrašnijim mukama. Šta se zaista desilo tog dana i kako je jedan mali incident postao thriller decenije, saznaćemo u ovom videu. What do you think happened to Georgi Markov? През септември убиха Георги. Защото казваше по радиото истината за България. Hello! Novi video u pripremi. Mimi u glavnoj ulozi, a ja ručkam. Dobrodošli nazad na svoj omiljeni YouTube kanal Tango i Trash. Danas nas čeka jedna neverovatna bondovsko-špijunska priča, zaplet kao u filmovima. Da ne bismo dalje dužili, krećemo! Georgi Markov je jedna jako interesantna istorijska figura. Markov je po nacionalnosti bio Bugarin i veći deo svog života je proveo u Bugarskoj. Bugarska je u to vreme bila član Sovjetskog saveza i jedan od najbližih saradnika Rusije. To je jedno od najparanoičnijih komunističkih uređenja u to vreme, na čijem je čelu bio veliki diktator Todor Живков, комуниста до сржи. За тържеството на комунистическите идеи, за мирното, щастливо бъдеще на нашите деца, за изпълнение на партийната програма, за развито социалистическо общество на нашето скъпо отечество. Закривам 10-тия конгрес на Българската комунистическа партия. Markov je bio cenjena figura u tom dobu. On je bio veliki pisac, jedan od najvećih živih pisaca tog doba. Bio je veoma cenjen u krugovima elite i vrlo rado viđen gost na njihovim okupljenjima. To je bilo tako sve dok nije počeo da piše protiv opresivnog diktatorskog sistema koje je Todor Živkov instalirao. 69. godine, kada sve ono što je pisao zabranjuju i izbacuju iz biblioteke, Markov rešava da je sad dosta, pakuje kofere i odlazi u London. I don't want to say that I am braver or more honest than other people. Perhaps if I were more honest, I should have been there, because if you're honest, you should stay there and fight the battle there, not being here. I think in a way it was kind of when you say in England, I'm fed up, and you just go away. Markov se tamo oženio, Annabellom King, zapošljava se na radijsko-televizijskoj mreži BBC i počinje da živi neki drugi život. Markov tamo svojim tekstovima i gostovanjima na radiju Slobodna Evropa nastavlja da se bori protiv opresivnog sistema Todora Živkova, nazivajući ovog neinteligentnim i polupismenim diktatorom koji realno uništava bugarsko društvo i ekonomiju. I naravno u to vreme počinje da dobija sve češće pozive i poruke iz Bugarske od ljudi koji tvrde da će mu se osvetiti za izdaju. But again, we took that really as a rather exaggerated story, I'm afraid to say. Vraćamo se sad u trenutak kada je Markov na onoj autobuskoj stanici. Dakle, bus je stigao, Markov ulazi u bus, smatra da se ništa strašno nije dogodilo i odlazi busom do svog ofisa. Tamo izlazi, odlazi u kancelariju, potpuno je zaboravio na incident već do tad, čeka ga jedan potpuno zauzet dan, mnogo posla i on ulazi u svoju kancelariju. U trenutku kada seda na stolicu, kako je natisnuo nogu, ponovo se javlja onaj rezak bol, kao da ga milion igli ubada u nogu. On podiže nogavicu, pokušava da vidi šta mu je na butini, međutim, ništa se ne vidi. To ga nekako umiruje i on rešava da nastavi da radi. Počinje da se preznojava, muka mu je, vrti mu se u glavi, bled je, pokušava da misli samo na to što je pred njim, na zadatke koje ima da obavi, međutim, bol je sve jači i jači. U jednom trenutku na pauzi Markov ustaje i odlazi u kupatilo, to jest u WC. Kako je pred njim
ogledalo, Markov zavrće nogavicu ponovo i okreće se da vidi o čemu se radi. Vidi da mu je noga sa blagim crvenilom i blagom upalom i to ga u potpunosti umiruje. Sada je siguran da nije ništa strašno, vraća se za svoj sto i do kraja dana kako tako on radi. Završava sve što je imao i odlazi kući. Kada je stigao kući, pravo sa vrata njegova žena Anabela je videla da s njim nešto zaista nije u redu. Čovek je potpuno bled, potpuno znojav, potpuno iscrpljen. Pričaju sve o incidentu, pričaju o tome što se dogodilo, međutim sve vreme je umiruje i pričaju ok, vidiš da nije ništa strašno, proći će to već sutra. Ona mu kaže ne, ja mislim da je ipak bolje da odemo do bolnice jer ti zaista ne izgledaš dobro. Markov se složio i oni odlaze u bolnicu. On i žena sad stižu u bolnicu, doktor opšte prakse ga prima na pregled. Markov mu tamo priča o celom incidentu, šta se desilo. No one was taking him seriously. In fact, I remember the look in his eyes. He was desperate for someone to listen to him and believe him. Doktor mu kaže skini se da vidi. Markov slači pantalone, doktor odlazi iza njega i sad i Markov pokušava da vidi to što doktor vidi. On sada gleda sa doktorom, ne može da vidi celu nogu, ali ono što vidi izgleda daleko užasnije od onog što je video dok je bio na poslu. Doktor ga posmatra nekoliko trenutaka krajnje zbunjeno, ustaje i onda mu kaže ajde sačekaj još malo, idem da pozovem još jednog kolegu, treba mi još nečije mišljenje. It could have been anything from an insect bite to being stabbed with a sharp metal object. Sad se njih dvojica vraćaju, neko vreme zagledaju Markova i onda mu prilaze i kažu mu, znamo da će ovo da zvuči čudno, ali dok ste čekali na toj stanici, da li je neko pored vas možda imao neku zmiju ili nekog drugog mizavca, jer ovo na vama ima simptome ujoda neke otrovnice. Ne, naravno da ničeg takvog nije bilo, ali se sećam da je u blizini bio jedan čovek sa kišobranom koji je otišao na taksi. Doktori apsolutno ne znaju šta mu je. Predlažu mu i zadržavaju ga to veče u bolnici kako bi izvršili neke testove, kako bi saznali šta bi to moglo da bude. Kako se bol pojačavao, tako i oni njemu raznim nekim lekovima i terapijama pokušavaju da pomognu, međutim ništa ne funkcioniše. Markov je to veče provao u bolnici, probudio se u još gorem stanju nego što je bio sinoć. Noga mu je bila toliko natečena, kao balon pun krvi, i imala je nekako crveno-modru boju. I sam Markov polako počinje da gubi dodir sa realnošću, počinje da bunca, počinje da priča o nekom planiranom ubistvu, o nekakvom atentatu i naravno niko od doktora mu nije mnogo verovao, prosto su mislili da čovek halucinira. Markov u jednom trenutku toliko postaje paranoičan da veruje kako i sami doktori pokušavaju da mu ugroze život i on se otima, pokušava da ode iz bolnice, da je napusti, jedva ga smiraju i ubeđuju da ostane na dalje posmatranje. Narednog jutra je naravno stanje i još gore nego što je bilo dan pre toga. Markov je u još gorem stanju, više uopšte ne može da razmišlja racionalno. Doktori nisu ni blizu rešenja, ali se jasno vidi da je Markovu došao kraj. His metabolism was so deranged that death was inevitable and we stopped resuscitation after 45 minutes. 11. septembra 1978. Markov umire u najstrašnijim mukama u bolničkom krevetu. Porodica Georgija Markova je sada već tvrdila da je u pitanju ubistvo i da je njegov atentat naručio lično Todor Živkov. I da ironija bude veća, istog dana kad je Markov umro, bio je i rođendan Todora Živkova. Kako je to doba hladnog rata, sama istraga nije mogla da se vrši na teritoriji Bugarske, ali je zato organizovana velika međunarodna istraga. Telo Georgija Markova je vrlo brzo poslato na obdukciju. U krvi nisu nađeni tragovi otrova, ali su svi unutrašnji organi govorili da je u pitanju trovanje. U jednom trenutku dolaze na ideju da kad već rade obdukciju, da mu zaseku taj deo noge na kome se nalaze te dve sitne tačkice i iz nje izvlače malu metalnu kuglicu sa dve rupe na sebi. Kasnijom istragom saznaju da je Markov otrovan otrovom koji se zove ricin. To je jako smrtonosan otrov, smrtonosniji od cijanida, smrtonosniji od bilo kog zmijskog otrova na zemlji, za koju u to vreme ne postoji protivotrov. Problem je bio što se dobija iz biljke i što je u to vreme bilo veoma teško izolovati ga. Međunarodna zajednica dolazi do zaključka da Bugari to nisu mogli da izvedu, da oni nisu imali tu tehnologiju, ali su znali da Rusi rade zapravo na tome da tako jake otrove izoluju i da imaju takvu tehnologiju za slučaj da hladni rat preraste u opšti rat. Bilo je prilično teško ipak javno optužiti ruske naučnike bez
posrednih dokaza. U te dve sićušne rupice u kuglici je sipan otrov. Kuglica je bila obložena nekakvim jelom ili voskom koji se, kada je probio kožu i došao u dodir sa telom Markova, od toplote tela istopio i počeo da oslobađa otrov. Oružje koje je korišćeno prilikom ovog atentata je zaista iz udžbenika o špijunskim filmovima. To je bio kišobran sa unutrašnjim mehanizmom za ispaljivanje takve kuglice. Zbog toga je ta priča i postala najjači triler, najjača špijunska igra hladnog rata. Iako je bivši član KGB-a Oleg Kalugin u jednom trenutku zaista priznao da jesu Sovjeti umešani u njegovo ubistvo, da Živkov jeste naručio to ubistvo. On je lično ispričao kako je to oružje funkcionisalo. On je ukazao na sve to što se dogodilo i dalje nisu postojali posredni dokazi, tako da do dan danas niko nije osuđen za to što se desilo. I stigli smo do kraja ovog današnjeg videa. Nadam se da vam se video dopao. Ako je to slučaj, možete u komentarima da ostavite šta mislite o ovom slučaju, da li ste već ranije čuli za njega. I isto tako, ako želite da podržite kanal, opalite po tom subscribe dugmetu, opalite po tom lajku, nemojte da se stidite. A ako vam se klip zaista dopao, možete pogledati ovaj klip ovde o čoveku koji je putovao kroz vreme. Ja vas sada pozdravljam i do sledećeg klipa, sedi Livio.